Puroguraamu neesizimuka neegyenda omu maisho kandi ni Vincent Mujuzi nyowe ngumire aha. Benjamin yaatwegaitaho hati as an economist of course ahabw'enki tushemereire kucondooza aha ntaasya y'eihanga egyo niyo nshonga ei turikwenda kugaaniiraho. Twakwakira Benjamin. Webare munonga. Abatuhurikiize muraire muta? Mujurizi ninkusiimaho okuntaahisa ogundi omurundi, nsiimaho n'abarikutureeba. N'ekintu kikuru munonga kushanga nimuremera aha TV West. Mbongyezeho kubaijusya ngu Kellen Munyerere agent Radio West Kazo naaba ariyo, ebirango n'ebi mwakwenda ebya TV n'ebi mwakwenda ebya radio, obura ebi mukwenda Senior advertisement, agent. senior agent ahabw'okuba niwe bakatandika naye abo. Mazima mube mumushikiirire. I think these, these stations nikiba nikimanyisa ngu ziine contribution aha kubaho kwawe. Itwe tukateera, itwe omuka tukiine radio y'ebirabo, radio zaitu obu yabaire negaba ebirabo, tukiine radio ei bamuhaire as the best agent. So na hati nitugiteera radio egyo ekiriyo mpango. So mwaba nimuhikiirira nimuyambwa munonga. Nk'oku waagamba tube nitubuuza research ahabwaki research research ezikukorwa omu ma universities gavumenti nizigiyamba zita? Mujurizi waakureeba nitushoza publications nyingi. Waaza n'aha university egi ei eyambarira okaza Makerere okaza nkahi hoona omu ma universities goona nibakugira ngu kuruga aha level y'obwa lecturer kuza aha ya senior lecturer Hariho empapura ezi orikwetaaga hati itwe nka Mbara University noshemeka opaburishingire empapura mushanju. Publication nikiba nikimanyisa ngu okaza okwo wakora research haza ebi warisachingire wabishoza na waza aha internet biriho. Then bakworeka ngu okuruga aha senior level y'obwa lecturer kuba associate professor oshemeka opaburishingire publications 12. Then okuruga aha bwa associate kuza aha bwa professor Shemka opabulishingire papers 24. Now, k'okukunganya ezo wareeba na ba professors abari omu universities okareeba ba senior lecturers na publications eziri aha ground nitwebuuza gavumenti erazikozeseho kugira ngu zi informinge policy zaabo ninga tibarikuzikozesa. Universities ziineho akagisha k'okushanga ngu ebi bakucondooza byona nibiija biyamba gavumenti omu decision making. Mucureezi egyo gap eriho kandi nitureeba ngu gavumenti tekukozesa ebintu ebi tukurisachingaho. Mukashohora na findings mukabipublishinga ngu bibe public information. Obu orikureeba abajungu aba nibatukira, Nibakworeka ngu nka United States eine budget ya around 40 billion dollars ezekuta omu research zonka. 40 billion dollars. Tihariho ekintu kyona eki bakukora kitaine basis. Tokubaasa, you can't go far otaku. Tokubaasa kupuraningira eihanga otaine research. Baza kukugira ah Na hati bo eyabo nibagiiha hi? Now, ku orikureeba bo, Baija bakozesaho eki bakweta let's say nka sampling because nibaza kwimuka oyebuuze what informed nka nanka programs ezi bariyo nibakora. Emyoga ekaba informingirwe policy eha ninga shi research eha? Because kuza kugikora itwe omu research twinemu steps ezi tukukuratira. Ku orikwija wamanya ngu parish development model neeza kukora, hariho eki bakweta pre-testing, nobanza ogigyezaho abantu bamwe. Tokwimuka okakwata resources okagira oti puroguraamu egi niyo erikukiza kusingayo okutwara sente za gavumenti haza otagikozireho research. Because nobanza otureetera ekakora nkahi? Then imwe ku mwaza ahabw'okuba nk'erikuba yaakozire omuri Tanzania, Tikikumanyisa ngu emicwe y'abantu ba Tanzania neeza kwija ya applyinga omu Uganda. Hariho eki barikweta ngu n'obu yaaba yaakozire omu United States of America, embeera ekaba etakushushana bo bakaba nibateerwa winter, baine summer, baine system egyo ekaba eri in place so neebaasa obutakorayo. Mbanza mwebuuza egi program ekakora nkahi? Manya omubazi ogurikwita engoha z'omuri Denmark tigukushushana n'ogurikwita engoha za Mbara. Ahabw'okuba ngu ezo engoha niziba zikuriire omu environment etakushushana, noobaasa kushanga ngu oruhu rw'engoha eya Mbarara tirukushushana n'orwa Denmark. Eyaaho obundi egumire. Eya omushana ninga shi nk'ebyo. Hati so noobanza oyebuuza egi program eriyo neeba implemented by government imwe mukagi ekabaho nka nkahi? Haza omu research ku turikuba nitushoma ekintu ky'okubanza, mujurizi noobanza oyedentifayinga ekizibu. Ogira oti ekiriyo nikiita abanya-Uganda niki? Okiteeka aha rubaju. Nk'okukihandiika kiba kiri basis erikuganga ngu okashanga ngu oku okishomire kuruga omuri Uganda Bureau of Statistics ninga Auditor General ashoize report ninga shi nka okareeba assessment report ya performance za local government obu bagira ngu Isingiro is the best egyo report eherekire kushora bagira ngu Eastern, Eastern region ya Uganda local governments nizo zitakukora gye. Now question nopikingira from there ahabwaki Eastern Uganda districts nizo ezi local government ez'omu Eastern Uganda zitakukora gye then kwokuruga aho obanze oronda literature haine ekirabaireho omu mahanga agandi in that process noza kurugayo oine results zikubaasa kuyamba eihanga ryawe now the government egi eyiturimu eri so detached from that. Waaza Makerere nibakugira ngu baineho what they call like a think tank, baineho what we call Economic Policy Research Centre, ne researching on behalf of government, on, on behalf of like a sort, but it is a, a body which is not within the university, eri aha rubaju. Kwonka eki ndikubuuza, research zoona ezirikukorwa, Is it consulted? is it consulted? Obwire obwingi, gavumenti eya Uganda terikukozesa bya university eby'okupaburishinga. Na lecturers benyini abarikukweta nka nibo bakubaire bari nka emitwe y'okuteekateekyera eihanga, they are detached from those who are the policy implementers ninga shi policy makers. Hariho ebintu ebikuteekateeka ngu nibiba biri bikuru. Recently mbaire ndi aha university emwe egi eya Mbarara University, a certain doctor yatugira ngu Baine courses ezikukatinga cross. Nkaba mba nikiba nimpingura obumwe ndeeba ndeeba nk'abeegi abo abajwaire clinical shirts nibaruga kuguru kuri. Hati ngira nti ka ndaaba kunu. Akanyanga ngu baineyo oba ni course unit oba ngu ni political economy. Ngu buri omwe naateekwa kugishoma to know what is going on. And it applies only to Mbarara University kandi I egyo think ni it is, course. it sounded unique and distinct nyowe nkakireeba kyambeera kikuru kyambeera kisya ahabw'okuba omuntu weena nyine kwiha nobaasa kwetwara ngu orimu noshoma sciences but these things affect you everywhere And it is economy yaaba eine oku ekutaana na Politically. politics tokubaasa kuzeshereka. Politics nizishapinga economy ntwire nitukigaaniira aha mujurizi kwonka washanga ngu nimushoma eki ekintu timukukishomamu Kugira ngu iwe ori omushaho haza eby'oburuuru tibiine eki bikukwatiire. It is very It's a dangerous. lie. It's a lie, you can't do without it. Because abantu amukuteerera oburuuru nibo bakukora decisions on how much emibazi emishu mukuba nimuheereza omu marwariro. So shanga kiri ekizibu ky'amaani munonga. Kwonka eki ekibaire nikinteganisa, nkazaho Tanzania, naazaho University of Dar es Salaam President Museveni ei yaashomiire. Naataahiraho School of Economics, bangambira ekintu kyabaire so crucial. Ba, nkabuuzaho professor omwe, nka ntwire nimushoma hare ashwize mpa ashu publishingire munonga. Ku naahikireyo obwire obwe naamubuuza nti bishi professor nanka ari nkahi? Ah ngu professor ogwe, aa bamutwire right now, gavumenti ya Tanzania ne neesya obwire. During budgeting, eyeta abashomesa aba economics from universities, ebareeta bashutamana na abariyo nibakora budgeting. Ebabuuza esente tuziteeke nkahi? Yes. Hati oshanga ngu ameezi nk'abiri ngu professor ogwe tari ha ishomero, he is now working with the ministry, tibamwiha aha mushaara gwa university kandi tari kuriya ngu nakora omushaara, he is just getting an allowance. It's a form of allowance. Now in Uganda's context, noshanga ngu kubakuba nibenda kukora any form of consultancy, Nibaza kwija oine okubidinga. Nibataho consultancy bagiadvertisinga n'omu mahurire. Nitwenda kumanya oku twakubaasa kudevelopinga industrial policy, bareeta anyone can apply. Hati bakyapurayinga baza omu process y'okubidinga, noobimanya ebi ebya procurement. Procurement neebaasa ku neebaasa kukwata omuntu ari qualified, emwihemu emitaribaju, ereete oriya because aine esente ezi yaatayo. Bagyende bafominge eki bafominga bakireete bagire ngu this is the policy we developed through a consultancy. Now, ku okuza Tanzania bakugira ngu mureete Benjamin ku mwabe mwine dialogue on the budgeting, yakozire research ahari operation wealth creation, mumwete mumwebuuzeho kantureeba niwe akozire research ahari ebi ebintu? Arikukozesa either sente eziri omuri gav ezi bamuhaireho nk'eza research omu gavume omu university akashangamu ki then atuyambe twaba nitwalocatinga sente atuyambe tureebe oku twakora decision on how to allocate this money. Now ekyo ekyo nikibura aha omu Uganda. Omuntu timwantwara ngu nimuza kunshashura omu ministry let's of finance or planning mwantwarayo because am paid by the government nintunga omushaara gwa gavumenti just mwantwara Kampala kuketaringa obwire obwe kugira ngu obwe obu yaija Kampala aine ahu arikuraara naaza kuba narya muheereze sente ezi zonka kwonka ashutame na na policy makers yaaba eri parliament eri eri nka nka committee on budgeting abanze agire nk'oku yaabahabura ba mba mba they gather those brains bagira ngu twaba nituza kushutama kupasinga policy on medicine ba ba lecturers bari nkahi they sit with them in a dialogue from each university eya government n'ezitari za government kwonka bamanya ngu this is a quality brain omu universities nibabeetayo boona bashutama aha bapasinga decision hati oshanga ngu stakeholder involvement Na n'abamanyi bayamba gavumenti omu kukora decisions ezikuyamba eihanga. Now, itwe noyebuuza policies ezaitu nizikorwa based on what? What is the relevance of universities? Universities ezakubaire nizikora nka as a think tank for the government, a think tank for research, a think tank for policy decision making, where are they? Ekyo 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 omujurizi niho orikwija okebuuza are we failing because we don't involve these people who have done the research? I think partly ahakuba research eki yakubaire nekora what is its alternative? Wihaho research nokozesa ki? So nikiba nikimanyisa ngu ahu etari haine ebitakukorwa nkoku byakubaire nibikorwa. Muriyo nimuriyo nimukora decisions ezitari Yes. informed. Ka tuhumureho kakye munonga. Turi omu puroguraamu ya Sisimuka, turi aha TV West kandi nitwija kuhendera ekiganiro kyaitu eki bwanyima kwonka Sisimuka neija kugumizamu. Otarugaho, aho naaho nitwongyera. We have the best services here at Hotel Mara. You are very rude, Mr. Chief. I want her to have longer nails like those of Like mine. Eh, so Yes, that she you're can right. tickle me in the back. You're serious? I don't have that kind of money. Then you are going to wash the dishes. Me? Waitress, haunya akamwa. But my mouth doesn't smell. Hey. It doesn't. Steve, you're like my dad. Shia, is your father as handsome as me? Oyu n'omukoro nk'embaga, AGM za sacco, graduations, emipiira n'enkungaana ezindi. Nooyenda ngu abantu bazirebe live ninga shi butunu aha TV West? Otafeerwa omugisha ogu, obwahati TV West neebaasa kworeka omukoro gwawe aha kabeeyi akakyendeziibweho live ninga shi butunu. Tuhikirire aha ofiisi zaitu omuri Boma, Mbarara ninga oteere esimu egi eya nooti ina, 14, 33, 70 nooti nooti. TV West neehinda. Twagaruka kandi omurama gwaitu gukyagenda omu maisho. Puroguraamu ni Sisiimuka turi aha TV West. Benjamin Musiita ariyo natushoboorora omugasho gw'okucondooza omu by'entaasya y'eihanga. Omugasho ogwe niguuha? Okucondooza mukamanya eki n'eki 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 mukakora informed decisions aha bikwataine n'oku eihanga rishemereire kuba nirigyenda omu maisho. Okiriyo nooshoboorora aha nshonga ya research. Nyowe ninshoboorora aha kintu research ei turi egi ei turikugambaho. Gavumenti yaitu allocatingire esente zirikumara. For example nka Mbarara University nefuna miriyoni nka 500 buri every financial year. Ezi sente I was part of the beneficiaries, nibakwata groups z'abantu nka bataano bataano ninga mukaaga batari ahansi ya bana babahereza miriyoni 20 mugire research ei mwakoraho okuyamba okusolvinga ebizibu by'eihanga. Ekikunsaasa Mukigikora mugitahe. Okigikora one of the outputs ninga shi ebikurugwamu ndugire tukakoraho research aha kuyamba cottage industries. Cottage industries n'abaana ab'ebiharani, abaana abakukora enkaito kushanga nakora nka rugabire tukagikoraho omuri Mbarara omu findings zarugayo tukaba nitwenda kumanya nibakozesa nka nko baine nka social media ei bariho kubaasa ku advertisinga ebi bakukora. Waaba nookora oine nk'oku orikubaasa kuza nk'aha TV nk'egyo okashanga ngu enkaito ezi oriyo nookora they are marketed then orugayo obuuza esente zaanyu nimuziiha nkahi? Noomanya ngu abakozi b'enkaito nibatiina n'okuza omu banka kwihayo looni because bakabagira ngu looni ni mbi. Hati oyebuuza gavumenti ezo esente ekazibateera nkahi? Okahuriraho ngu esente ezimwe ezirikuyamba small businesses bakaziteeka omu specific banks. Mwineho omuringo gw'okuba ninga shi oihireho parish development model because nibagira parish development model neyamba ebimwe ebintu nk'ebyo kwonka eine ekiro erikuyamba n'omuntu ori ow'ahansi ow'ekyaro. Ezi esente z'aba abaine cottage industries ziriho kugira ngu mukazeyo mwabakoraho research nibwo muriyo nimuha sente. Now ebyo ebintu ebyo ku twabishomire byona byarugayo, results aha muheru gwazo twinemu ei barikweta ni publication. You publish ezo empapura za omu Google. Kwonka ni gavumenti ni niba niba n'abantu bakwingana ki omu gavumenti ya Uganda omu ninga shi ni ministry ki ka ngyete nk'eya trade and industry eriyo neeza kugyenda kuronda ebi twacond ebi tucondoorize kugira ngu ebiteeke omu nkora yaabyo. Gavumenti einiire puraani ki universities kugira ngu ku mweihemu research nk'ezo Hariho dialogue ei mukugira kumwe abakozire research aha makorero gashemereire kuba nigaba ninga shi oku mwakukuza aga amakorero makye nkaga abu abaana abakukora enkaito, abaana abaine obuhoteeri, abaana abaine abaana abakukora nka za yogati. Mwine research egyo ku mwagikozire because there are small industry ninga shi abantu boona abakureeba baine factories z'enkaito bakatandika bakukora nk'abo abari omuri Mbarara. Mbarara einemu abaana bakubaziira enkaito. Nibakora bwa sandals. Ku bakubukora those are the nibo bakurugwamu ezo factories empango ez'okukora enkaito. Gavumenti eine okwizira ekakwata ezo research ezi tukozire kuyamba aba abantu because ku okurikora otaho policy recommendations. Nitubaasa kugira specific money ninga shi esente kuzi allocatinga kuyamba abakozi b'enkaito. Ku mwe muzitaireho how is it can it easily be accessible? Manya arikuhurira mujurizi ngu hariyo esente za parish development model kwonka okaza kuhurira okashanga ngu a certain parish esente ziine oku bakuziheereza specific people. Okahurira ngu hariho sente z'emyoga kwonka okuza kuzitunga ari aha komiti yaaba aine ekizibu nariyo naazigaba ezi sente takuzitunga. Aha kyaro ekyo eki muriho eki murikugira ngu turiyo nituheereza esente za parish development model, if research has been carried out about the mwaba mwaba mwine nka research egi eshaaha government as it is giving out that money hariho okushanga ngu bariyo niba gathering information ezi esente zihikire bantu bakwingana ki kandi bazihaire bantu ki nkakuheereza eby'okureeberaho aha kushanga ngu already abantu abaine omuntu aine ente 30 aha kibuga aine embuzi nka kinaana he applied for parish development model money then yaazitunga. Now, what was the target group ya parish development model? Ku mwakimanyire ngu ezi esente zikatungwa abantu be batarizo, mukozire ki as government kugira ngu ezi esente muziiheyo? Zigaruke omu intended beneficiaries. Ebyo ebintu mujurizi twatutabi answeringire, nituza kuguma nitupampinga sente omu economy mutakureeba ahi zikuza. Ekyakabiri, nimuza kuguma nimusindika sente omu nanka omu bantu. When you cannot register its effect kushanga ngu wateeka sente because hariho eki barikweta multiplier effect. Sente ezi waaheereza omuhingi w'omwani, mujurizi kumwe mwamuha ebiti by'omwani, ezo esente niziza kwija zita kuyamba zita omuntu arikukora airline? Niyo barikweta multiplier effect. Esente ezo miriyoni emwe ei waaha ogwo omuntu wa butoosha, neeza kwija eyambe eta omuntu arikujuba ebyenyanja omu Lake Victoria? Itwe nitukira kukyeta ngu ku orikukwata eibaare waaritambika omu maizi, weevuze oku zikutambura nikwo esente oku zikutambura. Ku orikukwata eibaare waaritambika oti omu maizi, harugaho waves, haza nizigyenda nizikyendeera to the last. Nibabyeta ebingonzi. Ebingonzi ebyo. Now, esente nikwo ziri. Economy should be in position, itwe nituzeeta nitugyeta input output model omu economics, oku orikuteeka sente omu agriculture sector, ku waabe waaziteeka omu muhingi w'emondi, niziza kutambura zita kuyamba omuntu arikugura akatimba k'okujuba ebyenyanja? Niziza kutambura zita kuyamba ogwo omuntu arikusavinga ebyokurya omu nyonyi? How can that money multiply itself to reach on that person? Multiplier effect. Now, gavumenti ku erikuba etakozire all those calculations, nituza kuguma nitutamu sente oshange ngu every year government is rolling out a program iwe tandika ahu twatandikiire. Hariho ezi barikweta prosperity for all. Where did it end and what made it fail? Emyoga is it still there? Emyoga ekatandika eta Hariho eyambire boona ba abagagaware boona oba abagagaware? bakagigahara tinkumanya. Now omuntu yaaba ataine Hariho research entandikwa, hakaba hariho youth livelihood, hariho superwoman. Eh, hariho na superwoman? Eh, iwe toguma government project pro, pro, so hati currently mm. twaza omu myoga turi omu parish development No, operation wealth creation bakagifeeza. Yeah, operation wealth creation. Egyo ekarugaho completely, byona sente baziteeka omu parish development model. The question would have been, what ekibuuzo ekikuru ekimuka omunya-Uganda nayebuuza, ninga shi omuntu weena ari omu gavumenti arikukora decisions, Kikaba kiri ngu Prosperity for All ahabwaki etarakozire? Ekyagiremeise kikaba kiri ki? Now, egyo research yaaba yaaba mutakugikompilinga, ahabwaki nimukora programs ezikufa omu myaka etano? In this election you are implementing this nanka, mwine program ei mwareeta. Omu karuuru akandi egyo tekiriho. Kandi muriyo nimugamba bakandiira sente, noomanya NAADS? NAADS oku yaatambwire nangwa NAADS eine embibo emwe ei yaagumizireho neekora. Noobaasa kutrackinga n'ebimwe ebintu ebirimu. Kwonka programs zoona eziizire niziguma nizihwera omu NAADS. Sente oku baaziriire omu NAADS, ku baabaire nibazirya initially mukaba mukozire what we call a feasibility study over that program. Mujurizi noomanya. Nangwa wandeetera kwebuuza why, I don't know anyway, maybe it's by design, ahabw'enki hashemereire kuba nihaba hariho government program erikuhwaho kandi na munonga nka hati ebi ebiturimu tibintu ebishemereire kuba nibi phasing out. Hati obuhingi n'oburiisa ka bwagumireho ekikuhindura programs nizo zimwe Niki? like NAADS. Is it still there? Ni- NAADS yo nibakugira ngu ekiriyo neekora embibo but it is not the NAADS we had before. Then ekindi ekimwe ekyo- ekyaba- ekyabareeteire mwakora a drastic shift. Hariho eki barikweta shift nooreeba okuba nooruga omu program tokugirigamu otyo. Abantu boona abaku nyowe nkashomaho project implementation under ku naaba ninshomera Uganda Management Institute tukashomayo monitoring and evaluation. Nk'okuba no monitoringa no evaluatinga government programs, ozi ozi nozi no what are the key parameters ezi orikureeba. Program one of the causes of project failures n'okugira ngu nogitandika haza oburaho eki barikweta sustainability part. Turi omu Sustainable Development Goals. Ku babahaire mujurizi omwani, mukamuteeraho puroguraamu ei mwamuteereireho kugira ngu eyambe omwani gwe gugumeho forever neeha? Sustainability y'omwani ogu mwahweire mujurizi neeha? Mujurizi mukaba muza kumwombekyera factory ku imwe mwamuhaire omwani? Mujurizi mukaba muza kumuteeraho akatare? Fakitori mujurizi ei yaakutwaraho omwani gwe kugupurosesinga eri nkahi? Ku mwe mutagiine mukamureka omu musiri, naaza kusharuura omwani, timwamuheereza drying materials, omwani akaabaire naaguhanikira nkahi? Now ku orikuba ota ku orikuba o- implementation ya program mwaba mutagikuratiire mukamanya ebizibu byayo nibiiha, nkakoraho ndugire kukora research haza egyo paper eri haihi kuba published, neegamba ahari operation wealth creation. Operation wealth creation eka ekayamba eta abantu? Ku mwemwe nimugaba embibo ekayamba eta abantu? Mukakurira mukagikuratira mwakora research mwamanya ngu ekya ekyareteire operation wealth creation yakora nikiiha? Because muka-involvinga amahe okugaba embibo. Kumwe mwagiya kumwe mwa abantu mwe mwabaheera embibo yes bakabihinga, mukabakurata mwamanya ebintu byabo nibabiguza nkahi? Omuntu ou mwahaire ente nooha arikumuguraho amate? Omuntu ou mwahaire omwani nooha ariyo naamuguraho omwani? Did you go ahead kugira ngu mugyende muyambe project ehike aha muheru omuntu wa butoosha ashange ngu Mujurizi ka akwiha omwani gwe guri enjuma gwa yellow? Aine hariho aha parish ninga shi omu sub county egyo mukataho ekyoma ky'okugwomya? Because abantu bariyo nibasharuura omwani omu bwire bw'enjura omu Mujurizi. Kwonka bariyo nibagusharuura omu bwire bw'enjura nibagwanika nkahi? Because the issue omu Uganda ni quality. Bakasharuura omwani mwingi kwonka nibagwanika nkahi? Now government did not follow up that. Ku baarugire kumanya ngu abantu Kwenda bakabaha embibo. kufaafatikana omuntu abura ondi agurugamu. No, Uganda eguma nk'oku eri, ahabw'okuba mukabaha embibo, ku bakutwara omwani gwabo kuguguza, babagira ngu mukagwanika kubi ninga shi mukagusharuura gutahikire, then from that babagira ngu omwani gwanyu cannot meet international market standards. At the end of the day, gavumenti oshanga ngu eki yaakozire kigifeereire busha because n'omwani ogwayeyongyeire tigwakiine katare ninga shi obu gweyongyeire bagutemire bagutemire ebeeyi ahabw'okugira ngu tigwine standards, you don't meet international market standards. Gavumenti erikukora etarikuhendera kintu kyona, you don't expect research even ei tukukora kubayamba because ndiyo ninkubuuza ebyo ebintu byona ebi mukuguma nimu you implement something at the end of the 5 years you have phased it out nikiba nikimanyisa ngu that thing that you implemented that program you implemented was not guided by research because for us omu project sustainability tukaaba nitureeba ku imwe mwahaire abantu omwani mukabakurata mwabaha mwabateeraho processing machines z'okugudryinga from the processing machines mwateekaho Value addition machine. Ebi ndikwenda ngu government should own like the way you own Vision Group. To control the quality of the news, to control amakuru agakushora gakaza omu bantu, the information you feed the public, Vision Group has einemu abantu aba butoosha bainemu shares na government ei turiyo egi ei turimu einemu shares. Kigiyamba kita ngu you control the quality Because nobu wakuza nkahi okashoma amahurire goona, you cannot beat Vision Group nanka New Vision as a paper. It is a government paper, ningishoma with, nimba nimanya ngu ebiri omu mahurire omu biri well evidenced. And authentic. They are so authentic kugira ngu eki nshomire omu Vision Group nimbaasa n'okukikotinga omu research ngu Vision Group published. Exactly. But hariho amahurire agu ntakukotinga. Of course ni mingi Now, kugira ngu Vision Group it's a government paper, amahurire gaayo ningaquotinga n'omu research kugira ngu it was written in Vision Group kugira ngu a certain company ekaba nekora eki n'eki n'eki. That is the authenticity eyeriho. Yes hati of course akaire nako kagyenda nikatutsigaho so turikureeba aha mugasho gw'okucondooza na munonga omu ntaasya y'eihanga. Benjamin tusiibure abantu batureeba. Iwe omuntu aha notureeba, hariho omuntu aha natureeba arikubaasa kuhika nk'aba abantu aba aba abaha mbwenu aba abakuru omu gavumenti because ebi nibigumira n'omuntu w'ahansi. Ama the ekiri aha ground n'eky'okugira ngu gavumenti ezimwe puroguraamu ezi erikukora, emitwe y'abantu erikuteekateekyera eihanga nka za universities they are detached from abakukora decisions. Hariho need ninga shi gavumenti ekaabaire neetuyamba iwe orikutwara amakuru Okagaha Purezidenti Museveni otuyambe kugira ngu buri yunivasite yoona ebe neekorekitinga research zaayo kandi ehike eshutame na ministries ezikupasinga decisions kugira ngu ebi twaresearchingire Biije biyambe gavumenti omu ku implementinga decisions eziri informed. Ekyo nikiza kuyamba gavumenti to have a synergy kushanga gavumenti eri so enanka eri so attached to the university kandi biyambe kugira ngu decisions ezi twakore, programs ezi baaze kukureeta eri omuntu w'ahansi zibe niziyamba enkurakurana y'eihanga. Mwebare munonga. Webare Benjamin Musiita ogwija nogundi omurundi okegyesa thank you so much. Niiwe omureebi ogumiire natureeba yebare munonga. Program Simuka ekigumizamu nahati neija kugumizamu nehwa shaaha ishatu zaaba shaaha ibiri nedakiika 33. Nimbendeza okuguma aha TV West ahabwahati katube tugarukiire aha mugumeho.